sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vaka kina vei kemuni ragone na vakarorogo tiko mai ena gauna vakarautaki oqo na Vakekeli ena yakavi edaidai. Sa veikidavaki tiko yani vei kemuni, sa iotioti ni gauna vakarautaki ni Vakekeli ena loma ni yabaki oqo. Ka da vakavinavinaka tiko ena noda gauna ena yakavi edaidai ni mai noda vulagi na turaga ni ovisa levu ena vuku tiko ga ni veika e vakarautaki tu na noda rai lesu ena veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa, turaga ni ovisa Rusiate Tudravu, eda kidavaki koya ena noda gauna oqo. Ni bula vinaka turaga ni ovisa. Ni bula vinaka naita, bula vinaka. Taumada au via cavuta na vakavinavinaka levu ni rawa ni basai keitou tiko na madigi me keitou mai tinia na gauna ni Vakekeli. Ena neitou via cavuta tale ga na neitou dau vakavinavinakataka na veisureti e vakayacori tiko yani valeniwalesi. Keitou vakabauta, keitou vakadeitaka ni qo e dua na gaunisala e dau vakatetei vakavinaka kina na itukutuku ni veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa, vakauasivi vei ira e sega ni yaco sara vei ira na pepa, sega ni yaco tale ga vei ira na retio yaloyalo, na TV. Ka da vakavinavinaka ni ra dau vakacegu tu mai na nodra itikotiko, na nodra veiyanuyanu, vei keitou na tu mai na loma ni colo. E golevi ira tu yani na biau livaliva ni Radio Fiji, au vakavinavinaka. Au na vu ni tabacakacaka ni ovisa kei na kena veiliutaki. Au vakavinavinaka, au veikidavaki raraba tiko vei keda na lewe i Viti ena siga levu vinaka nikua. Vakavinavinakataki tiko na bula. Vakavinavinaka ni sa da butuka tiko na iotioti ni vula. Sa da butuka na kena ikavitu ni siga, sa da vakarau tu ena siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Sa vakabula raraba tiko na vu ni nomuni tabacakacaka ni ovisa. Vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa ni raici lesu na loma ni yabaki na veiqaravi ena loma ni tabacakacaka. Au kila ni mai basika tale tu ga na veiveisau, ena rawa mada ga ni dua na veivakadeitaki vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai ena vuku ni tuvatuva ni veiliutaki na veiqaravi raraba mai na tabacakacaka ni ovisa. Vinaka. Au kila ni dua na taro levu e tiko, levu tiko na kena veitalanoa. Au via vakadeitaka ni veisau e vakayacori na loma ni tabacakacaka ni ovisa ena nona rai na matanitu, nona vakatulewa taudua ga na matanitu. Vei keimami na veiqaravi tu ena loma ni tabana ni veimatanitu, sa i koya ga sa sega ni qai ka vou na tabacakacaka ni ovisa na veiveisau. Tiko e dua lako, tiko e dua lako. Keimami na liga ni cakacaka, keimami na qarava tu ga na neimami itavi. Na gauna mada ga qo keitou marautaka tiko na veisau sa mai vakayacori. Dina ni da tamata ga, e dau tu so na ka eda vaka eda rarawataka se na ka va. Ia ena iyaloyalo raraba ni kena qaravi tu na itavi, sega na itavi e qaravi tu ga vavinaka. Au rawa ni vakadeitaki ira na lewe ni vanua ena siga levu nikua ni sa mai qarava sara tiko vavinaka na nona itavi na turaga na komisina vakatawa ena vica na macawa tiko kina qo ena valenivolavola, keirau a vuki vata tiko na veiyasai Viti. Tovolea me vakila na cava na ka dina mai na buturara ni veiqaravi era tu voli kina, rauta ni 28 na yabaki era veiqaravi tu ena mataivalu. Ra qai lade mai na tabacakacaka ni ovisa, au vakavinavinaka vakalevu ni sa ra tekivu me ra mai vakila na veiqaravi. Io, na veiqaravi na tabacakacaka ni ovisa ni veisau. E toso tu ga kena veiqaravi, au rawa ni vakadeitaki ira tiko na lewe ni vanua ni sega ni dua na lutu, se sega ni dua na vakaduiduile, se dua na ka e vakayacori ena loma ni tabacakacaka ni ovisa me tarova na nodra qaravi na lewe ni vanua. E dei tu ga na veika kece. Au sa vakaraitaka tiko, sega ni dua na ka vou oqo. Veiveisau ni veiliutaki e sa tiki tiko ni bula ni dua na isoqosoqo se dua na tabana, vakauasivi na tabacakacaka ni ovisa. Vinaka, au kila ni raici lesu na veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa ni da sa mai donumaka tiko qo na iotioti ni vula ena dua na yabaki. Dau rai lesu tale ga na nomuni tabacakacaka ni raica na veika ni veiqaravi kina. Vakabibi na dua na ka o ni dau lakova vakalevu sa ira era vakacalai vakalawa ena vuku ni kena basuki tu na lawa ni noda vanua. Salavata tale tu ga na waigaga, dau cakacaka tale ga kina. Bau vakaevei ni sa vakarau mai cava na yabaki ena vuku ni veiqaravi vaqo? Vinaka. Keu taura e 10 na vanua se 10 na cala beka e koto ena veiveisau ni gauna ni veiqaravi vata kei na yabaki qo, au rawa ni cavuta e 10 na vanua a koto ki vakalailai kina na neitou kauwai kei na vanua vakanamata kina na neitou veiqaravi ena 2015. Ya na nodra na cala e vakayacori vei ira na tinada, vei ira na marama. Kena ikarua vei ira na gone, ko vaka keitou kauwai sara tiko kina vakalevu qo, sa kauwai tiko kina na matanitu ena vuku ni veika vakaloloma vakayacori tiko vei ira na luveda. E tiko tale ga na vakatokai tu na aggravated robbery, eso na cala, butakoci na iyau, na ka vaya, vuna keitou vakanamata tale tiko ga kina. Ena noda veitolo ni gaunisala, au kila ni sa da kila kece tiko. Sa mai yacova oqo na 61 na mate, tautauvata kei na 46 na yabaki sa oti. E koto tale ga neitou kauwai vei ira na luvu tiko. Mai toso ira na taura ga vakataki ira na nodra bula, suicide, e. So ga na ka e yaco, na draki ni bula, veiveisau, era tara na nodra bula, sa ra nanuma me sa ra liu. ena nodra vakatulewa ga vakataki ira. E tiko tale ga baleta ni da curuma tiko na draki ni veisau vata kei na veivakatorocaketaki sa vakayacori tiko. Sega tale ga ni galala kina o Viti ena vuku ni veicala eso ka dau tu mai valagi. Ra dau vakatoka na transnational crime, e. Vakauasivi tiko na kena yaco mai na mona livaliva, it's a cyber crime. Ya tale ga e dua na vanua ya lako toka kina na neitou rai ena loma ni yabaki qo. Raraba na butako raraba vata kei na veivakamavoataki vaka me rau tu ruarua i cake ena loma ni yabaki qo. Mai tinai tiko ga ena neitou sasaga na kena vakawabokotaki na wainimate gaga ni veivakamatenitaki. Qo na marijuana vei keda ena noda vanua. Ka vaka tale ga kina na neitou kauwai ena so na veiwainimate gaga eso vakau tiko mai valagi. Ya mada ga kevaka au cavuta vakacaca e vuqa na vanua, rawa ni au nanuma rawa oqo e davo kina vakalevu sara na neitou veiqaravi ena loma ni yabaki oqo ni o rai lesuva na operation ni tabacakacaka ni ovisa. Mai na veika tale eso e tu keitou qarava. Viavia ko na tini ya, viavia au vakadeitaka ni viavia basika kina e levu na ka keitou veiqaravi kina. Vinaka turaga ni ovisa, ena vuku tiko ga ni otioti ni vakanananu e kauti mai qori na waigaga ni veivakamatenitaki. Au kila ni a bau dua na cakacaka levu na nomudou lakova sara ga na vanua rairai e dau ciqoma beka na kena itukutuku. E sa bau vakaevei ni sa mai da yacova oqo ni vakarau cava na yabaki? E vinaka. Dua na ivalu levu qo. Sega ni valu rawarawa. Me vaka ni keitou na vakatau vakalevu na neitou veiqaravi na itukutuku e gole tiko mai, e. Me vaka ni sa na rogoca tiko na lewe ni vanua, o ratou a tiko voli na neitou gone mai Taveuni, ratou takoso mai Tukavesi. O ratou mai dede vakalailai, viavia tolu na macawa na nodratou tiko voli i Tukavesi ena kena vakasavasavataki e so na kena tei tiko na wainimate gaga ni veivakamatenitaki ena Buca Bay, i Tunuloa ena Tewa. Au vakavinavinaka vakalevu ni sa dua na veisau levu au raica rawa ena vuku ni nodra veivuke na lewe ni vanua. Keirau takoso vata mai vata na komisina vakatawa ni rau lesu mai Taveuni na macawa sa oti, waraki keirau tiko na Tui Tunuloa ena siteseni e Tukavesi. Au vakavinavinaka ni ratou tiko na Crime Prevention Committee ena nodra kauwai tiko ga, e, ka sa toso vakatotolo sara tiko mai na itukutuku. Ratou cavu vu ni marijuana tiko i kea na cauravou. Ena neitou sasaga tiko ga na kena vinakati me vakawabokotaki. Ka levu tale na vanua keitou sa tiko kina, au sa rawa ni vakadeitaka na sigalevu nikua ni ratou sa tiko na yanuyanu vakaturaga o Kadavu. Sa tekivu e vica na koro ratou lako curuma ena mua ni macawa. Vanua tale ga keitou sa na vakanamata tiko yani kina oqo. Ka tu tale eso na vanua na qai gole tiko yani kina na neitou veiqaravi. Ena vakatau vakalevu tiko na nodra na itukutuku, na kena gole tiko mai. E dua tale ga na vanua oqo na kena tovolei me vaqeavutaki na wainimate gaga ni veivakamatenitaki, e dua na sala ni lavo ka ra raica eso ni rawarawa, ia era sega ni raica tiko na bibi ni ka e vakayacora kina na nona bula e dua na tamata na gauna e vakayagataki kina. Vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa, au kila ni qo e dua na ivalu levu dina ena vuku ni veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa. Keitou bau mai ciqoma sara tale tu ga na kena itukutuku, eda sa rogoca tiko ga ena voleka ni veisiga ni vakadewataki toka mai na itukutuku. E vakavinavinaka vakalevu ena noda gauna oqo, na nodra tiko na turaga ni ovisa, Rusiate Tudravu, ni rawa ni na mai vakamatatataka, eda kila vakavinaka tale ga na veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Na ni Vakekeli ena noda gauna oqo, au sa vakaraitaka tiko sa iotioti ni gauna ena loma ni yabaki, vakavinavinaka ni mai cava tiko vei iratou na tabacakacaka ni ovisa na nodratou veiqaravi. Me rawa ni da na kila, baleta oqo e dua na tabacakacaka e cakacaka vakavoleka sara kei keda na lewe ni vanua. Turaga ni ovisa, dua tale ga na itukutuku sa rogo levu sara tiko nikua, sa i koya na veika e yaco tiko vei ira na luveda. Na dau tu beka na veibeitaki vei koya e dodonu me raica na bula ni gone. Se cava mada e rawa ni nomudou ivakasala kei na nomudou rai ena veika sa tarai ira tu na luveda, mai na noda rai ni dua ga e veikilai ena loma ni vuvale e qarava tiko na cakacaka oqo. Vinaka. Io, au vakasamataka na vosa dau tukuni tiko na TV, it's 10 PM, do you know where children are? Dina. Ia na veivaqaqai na gauna oqo sa vaka e basika mai ni loma ni vale sara ga ko sa vakayacori tiko kina na cakacaka oqo. Levu na sa vakadinadinataki ni levu vei ira ko era mai vakacalai vakalawa oqo, o ira sara ga na wekadra voleka na gone. Vaka e koto kina na kauwai. Ia au sa cavuta tiko vakawasoma kevaka me na qai rai tale vei na gone oqo. Ke o tubuna sara ga, o koya na nona momo, se o tamana lailai, se o tamana vakacabecabe. Koya e raici koya cake tiko ni na maroroi koya. A tuberi koya, liutaki koya, koya sara ga oqo koya vakaleqa tale tiko na nona bula ena nona tatadra kei na nona rai yani ena nona veisiga ni mataka vakagone yalewa. Mai muduka tiko ga koya ga tiko ga ena loma ni vale. Kena ikarua sa da kila kece tiko e kacivaki tiko na walesi oqo, e vica era basika tiko kina. O ira era vakaitutu, o ira era da kaya tiko vei ira na kaukauwa, na authority. Ena nodra itutu beka vakalotu, nodra itutu beka vakacakacaka. Ko ira tale ga oqo e levu sara tiko ga era vakacalai tiko kina. Au cavuta rawa oqo, baleta au rogoca dua na ivakamacala, e. Dua na ivakamacala e dua vei ira na vakacalai oqo. Dua vei ira na nona dua tiko na nona soqosoqo lotu, e. Na nona ivakamacala. Vaka sara ga sa dina tiko na ka e cakava. Na kena vakadewataki na iVola Tabu me ganiti koya kei na nona gagadre ca. Io. Sa vaka tu ya na vanua eda sa lakova tiko qo. So na gauna sa dau vaka vei au mada sa vaka au dau kauwai se da sa mua tiko i vei ena ilakolako eda sa lako tiko kina, kevaka me sa vaya na kena vakadewataki eso na veika me tukuni tiko sa ra vakavulici o ira oqo me ra kila rawa na vuravura ni bera ni ra qai curumi vuravura yani. Me cava na isau ni taro beka, me vaka me lako me rawa ni vaka me dina tu beka kina na. Qai ka e leqa kina ni ra na gone era sega ni vakila. Era tu tale ga ena vuravura ni nodra se qai vakatovotovo tiko na veika era vakayacora. O ira sara ga koya dodonu me ra maroroi ira, koya era vakayacora tiko. Koya e lako tiko kina neitou kauwai, keitou tale ga keitou sa vaqaqacotaka tiko na tabana ni veivaqaqai, ke rawa ni totolo na nodra kena laurai na ivakadinadina. E dua tale ga na ka au via cavuta ena gauna oqo na, kevaka ni na raici tiko na veikisi kece ni kucu ko na ka yaco tiko oqo, e sega ni qai koya wale tiko ga oqo, e, me vakayacori ga na noa sa ripote nikua. E sa yaco makawa tiko mai. Oqo e laurai kina ni sa tekivu me vakila mai o ira na lewe ni vanua na veika e dau yaco tiko vakacalai, na gauna sa ra vakabauta mai na tabacakacaka ni ovisa, so beka sa ra qai kila ga ni sa yaco yani na nodra gole yani na timi, na veitabana ni matanitu, me ra laki vunautaka na kena vakararamataki na noda bula o keda na lewe ni vanua. Sa qai ra tekivu veitalanoa. Ni sa veitalanoa, sa qai tekivu ripotetaki mai. Io, e levu na kisi qo ra kisi sa caka tiko mai. Ena vica vata na yabaki sa qai mai matata na, sa qai tekivu me ripotetaki, sa qai caka tiko kina qo na veivaqaqai ni tabacakacaka ni ovisa. Au kila ni na tiko turaga ni ovisa na nomuni tukutuku vei ira. Baleta ena dua na ka vinaka me yaco ga sa da vakadewataka sara mai na kena itukutuku se ripotetaki mai na tabacakacaka ni ovisa, me rawa ni se kilai ni gauna e qai vakabalavutaki tiko kina, sa dua tale ga na gauna vinaka vei koya e cakava tiko me vakuria tiko kina cakacaka oqo. E vica na kisi oqo sa, kevaka me qai mai keitou tarai koya na ovisa, na gauna qai lako kina mataveilewai, sa viavia 8, 9 na 10 na gauna sa cakava tiko kina. Sa qai mai vakayacori tiko kina na me qai biu na kena itotogi, taba na kena sa mani vaya, sa ko sa cakava vata, vakavica vata na kena, na ka e cakava tiko mai. Ia kena ikarua, ena dau vukea tale ga na veivaqaqai ni se vakayacori ga sa mai biu na kena ripote. E vukea na veivaqaqai, so na gauna ena sega soti ni na vukea kevaka sa vica vata tiko mai na yabaki. Baleta na ka oqo e tara tale tiko ga na yabaki ni bula. E tiko tale ga na yabaki ni bula e tu vata na kena cala kei na veika. Koya me da sa na vinaka cake ga ni sa vakayacori ga ni sa kilai, vinaka cake me sa tukuni sara me ripotetaki. Kena ikarua na kena noda kauwaitaka tiko ga na lewe ni koro, keda na veitikotiko. Ka oqo e caka tiko na keda maliwa. Ena dodonu me na dua na kena ivakaraitaki eda raica tiko. E sega ni caka kevaka sa caka vakawalu se vakatini vua e dua na gone yabaki 12, e dodonu me na kilai ena dua na vanua. Na vanua e sa lakova tiko o koya na veisiga, na veibogi, so na veimaliwai. Ena vakaraitaki mai. Kila ni sa taura tiko e levu na, e vica na kisi keitou taura rawa tiko qo. Qai mai tobo o koya, ia sa tobo tiko yani sa vica vata na gauna e cakava tiko kina vua na gone qo. Vakatotogani tu kina na nona bula na gone lailai qo. Sa qai mai tukuna ni sa viavia matua mai vakalailai na nona bula. Vinaka turaga ni ovisa, au kila ni gauna tu ni sereki qo, ra tu na gone. De dua na itukutuku, ra vakayadrati kina na luveda na nodra vakanananu, na vakasama, kevaka era sa mani lako curuma tiko eso na draki ni bula vaqo ena gauna sara ga qo. Au sa, na ka beka ga au rawa ni kaya na noda bula ni kauwai. Baleta o keda na iTaukei e via tale tu ga na noda vakarau. Baleta ni tiko na noda veiwekani vakavanua, sa da kila au sa tiko ga vei momo qori, tiko vei tamana levu. Lai sereki tu mada. E vinaka, sega ni dua na kena ca. Au kaya ga na kauwai ga, o keda ga me da dau kauwaitaka tiko. na vanua era lako kina na gone, na vanua eda tiko kina, baleta qo e levu sara tiko na, sa levu tiko na soqo ni kena mai vakacavari tiko na yabaki. Levu na vanua eda lako tiko kina, na veisoqo kece, ena sega ni rawa ni mai tarovi noda lako na soqo. O keda ga meda kauwaitaka tiko na gauna eda tiko kina, na gauna i vale, na vanua era biu kina na luveda mera laki tiko voli kina. Meda sa na bula ga ni kakawai. Ni noda kauwaitaka tiko ga na veika e yaco tiko. Baleta na ka qo, ena so era dau cavuta tiko na witi vinaka vata kei na witi ca, rau na bula vata tiko ga. Ia sa na ka bibi ga vei keda meda na kauwaitaka tiko. Da kauwaitaka tiko baleta ni vanua e davo sara tiko ga kina na rai ni matanitu na gauna qo, na nodra maroroi na luveda. Vakabibi tiko ra luveda gone yalewa. Vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa, au vakavinavinaka tiko ena vuku ni vakasama e kau tiko mai. Vei kemuni na wekada sa dola tale tiko ga na talevoni na 3220900 kei na 7732900. Da vakavinavinaka ni tiko turaga ni ovisa Rusiate Tudravu ena vuku ni veitukutuku ka rawa ni na vakadewataki tiko yani vei kemuni ena vuku ni kena vakamatatataki tiko na veigaunisala e rawa ni da muria ena vuku ni veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa. Ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Io, sa veikidavaki tale tiko ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai ena Radio Fiji One ka sarava sara tale tiko ga mai ena FBC TV. Ena vuku ni ciqomi toka ni noda gauna oqo ka noda vulagi tiko o turaga ni ovisa Rusiate Tudravu. Vakavinavinaka ena kena dau soli tu na gauna, rawa ni na veivuke tiko ena veivakasalataki ena veigauna eso. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka marama Alesi. Qo ga na marama ka gole yani na nomudou vanua ni cakacaka ena mataka nidai. Au rogoca tiko na veiwasei ena siga levu nikua. Kau vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni soli tiko na gauna me dau tukuni tiko mai me vakatakatataki kina na bula ni veiqaravi ni tama kei na tina. Tabu saka yani o keda na kawa iTaukei. Meu raica na noda bula vakaitaukei sa dua na ka vakaloloma. Na bula ni sa yali tani, na bula ni kila na Kalou, na bula ni loloma, yavutaki na dina, dodonu, savasava. E au e dua na marama kina, au dau veiqaravi ena noqu bula ni matavuvale. Dua na ka au vakaliuca, sai koya na noqu rerevaka na Kalou ka vakaitovotaka na bula ni loloma e solia na Kalou ki na noda bula. Au vakaitovotaka kina noqu bula ni matavuvale. Au wasea vei koya na luvequ, ka dua voli ga na luvequ. Au wasea kina, sega ni dua na ka vakalawa e vauci kina me tekivu mai na gone me yacova ni sa vakawati. Ia au qai wasea vei ira na luvei tuakaqu. Wasea me vakavuli ga tuberi ira kina na luvequ. Ena ivakasala, vaka na dua na marama tina, sai keda na ivukevuke yaga ki na noda bula ni matavuvale. Kevaka e yavutaki na nomu bula ni veiqaravi ena bula ni vuvale, dodonu mo yavutaki ena bula ni kila na Kalou, bula ni yalomalumalumu kei na bula ni vakarorogo. Koya me na tudei kina na noda bula ni veiqaravi, na noda bula ni matavuvale. Au via wasea ga, tabu saka yani na yasana e 14 ena noda vanua. Ni da vakaliuca ga na Kalou ka rerevaka na Kalou, sai koya me da maroroya na isolisoli e cakava na Kalou ki na noda bula. Ka da na qai vosa ka veivakatavulici tiko na vosa ni Kalou vei ira na luveda, me da masuta ka vakanuinuitaka na Kalou me vakauta dei ki na nodra bula na isolisoli, na veika eda veivakatavulici kina. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko ena vuku ni vakanananu ya, turaga ni ovisa, me baleta na vakanananu ni veika e rawa ni vukea na tarai cake ni bula ni vuvale. Dua na wekada sa tiko qo, ni bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. E, vakabauta ga vei noda turaga ni ovisa. Naka. Ia, au qiri tiko qo i Labasa, e? Naka. Ia, na noqu kauwai. Sega, au sega ni malumalumu nodratou veiqaravi ena vuku ni nodra yadravi na draiva i gaunisala, nodra vacici lori. Tiko vakatotolo ena veisiga qo. Au tiko qo ena qo e dua na koro vakaviti. I vei 2 na kilomita mai na Labasa tauni. Au dau raica tiko ena vuqa na yabaki sa oti, eratou dau duri tu ena gaunisala qo, e vica tiko na buca balavu qo, voleka tiko yani qo me yaco yani na tauni. Eratou dau duriduri tiko na ovisa me ratou vanavana, e. Vei ira na lori totolo, sa dua na gauna lekaleka qo sa sega tiko ni ra raica. Eratou duri tiko na ovisa. Ia na vakacici lori, na vakacici motoka sa caka tiko na veitolo buca qo sa vakarerevaki sara ga. Vei keimami na dau taubale gaunisala na siga, vakauasivi na bogi, keimami sa ririko sara ga na taubale ena vuku ni vakacici lori vakatotolo sa caka tiko, e rawa kina ni yaco na vakacalaka. Au kerei iratou na ovisa ga, kerei ni ratou yadravaki tale mada na nodra vanalaki mada so na dau ni vakau lori era vakacici totolo tiko ena neimami gaunisala, e. Kerekere tu ga yani. Vinaka vakalevu sara, turaga ni ovisa. Vinaka, vakavinavinaka vakalevu na kauwai, e basika tiko mai dina taucoko, e. Vakadinadinataka tiko na totolo ni veitosoyaki mai na Vualiku na gauna qo. Me vaka ni sa caka oti tiko qo na lori na gaunisala mai Nabouwalu. Sa tiko kina neitou tuvatuva, ia au sa vakadeitaka tiko yani qo, ena gauna qo e vakayacori tiko dua na neitou cakacaka vata, e yadravi ena tolo ni gaunisala, tabacakacaka ni ovisa vata kei iratou na tabana ni veilakoyaki kei na vanua mamaca, LTA. Au sa na qai vakadewataka tiko na itukutuku, au vakadinadinataka tiko na ka e vakaraitaka tiko mai na turaga qo ena vica na tolo ni ko na buca tiko ya mai, lai da lako mai vaqo, me da siviti Labasa mai. Ia kua ni leqa, sa na qai vakadewataki vei iratou na tabana ratou qarava tiko. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko ena vuku ni veika e vakarautaki ena noda gauna ni Vakekeli. Sa dola tiko kina na talevoni, 3229000 kei na 7732900. Vei kemuni na wekada o ni na via vakatataro tiko mai ena veika e rawa ni veivuke kina na tabacakacaka ni ovisa ena nodratou veivakasalataki kei na veika e nanumi ni rawa ni ratou vukei kemuni kina, rawa ni o ni taro tiko mai ena gauna oqo. Turaga ni ovisa, ni da sa vakanamata tiko qo ka ena gauna ni marau. Au kila ni o vakaraitaka tiko ni dua tale ga na ituvatuva ena loma ni 10 na veika e dau qarava, oya na luvu. Da qai raica ga ni sereki ga na Vakaraubuka, mua ni macawa ga mai ya, sa basika na leqa vei ira na luveda ena vuku ni veika e yaco ena vakacalaka. Rawa mada ga ni dua na itukutuku vei ira era vakarorogo tiko mai ka ra sarava sara tale tiko ga mai ena FBC TV ena yakavi nikua. Io, vinaka. Kevaka eda sega tale ga ni da na qaqarauni vinaka vei ira na luveda na vanua oqo na yaco kina, e. Baleta e veiveisau tiko na draki, koya keitou kerea tale tiko ga kina na noda veitokoni, na nodra raici vakavinaka na luveda, e. Baleta ni kila ni dau levu na veikoro vavalagi era lako ina koro. Sa ra tu ga vakaveitavaleni, veitacini, sa ra veimarautaki ga ra, ko ira na voleka tu ena bati ni uciwai, e. A ra lade sara i wai so era sega ni kila tu na kala. Ko beka ga au via vakadreta tiko ga na noda dau kauwai tiko ga na itubutubu kei keda kece na tiko ena loma ni dua na itikotiko. Me ra dau laurai kevaka ra sisili tiko i wai, da bau ira mada ga ni da vakaraica, da vakatarogi ira. So na ka vaya, me kua ni sa ra vakalaivi sara tu na luveda. Kila ni dua na ka mosimosi na veivuvale e vica ko ratou mai yali qo na luvedratou ena so na ka e rawa ni da lavea kevaka e koto kina na noda maroroi keda mada ga vakataki keda kei na noda tovolea me da veivakasalataki tu ga. Sa qai dau yaco na leqa, sa dua na ka na kena mosi. Au a vakaraitaka tiko ira na gone qo, tu beka na ka eda vakanuinui tu kina rau na nona itubutubu. Ia ni sa mai cava koso, sa cava koso ena so na ka tale ga e rawa ni da lavea kevaka eda maroroya ga vinaka. Na vakacalaka ena dau vakayaco tu ga. Ga sega ni rawa ni da na tarova rawa ya. Ia o keda me da vakayacora tu ga na noda itavi. Au kerekere raraba tale tu ga vei keda na itubutubu, dauniveisusu, vei keda na lewe ni koro, lewe ni veitikotiko. Da dau nanumi ira tu na luveda. Na gauna ra qito voli tu kina, da kauwaitaki ira tale tu ga, da veivakadreti tale tu ga vei ira. Vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa, ni sa bula vinaka. Na gauna ni Vakekeli. Ni bula. Ni bula vinaka. Qo ga i Lame. Daumaka. Keirau a sa veitalanoa oti kei turaga ni ovisa ena dua na gauna. Au a, qo me baleta tiko ga ko na Crime Stoppers, ko dau kacivaki tiko mai kina na reward. Kevaka o ripotetaka yani e dua na ka. Io, o yau a qiritaka yani ena siteseni ni ovisa mai Nasinu. Na ikatolu ni vula, na ika-13 ni siga, ena voleka tiko na 12 na kaloko ena sigalevu. E dua na taxi mai Nasinu na LT 4417. Eratou qai yaco mai na ovisa mai Raiwaqa, ni sa oti tiko na veimama ni 12. Qo ya mai tu na motoka qo, na Fielder, ena Lami High School back gate. Au via taroga tiko ga ni na turaga ni ovisa, e cava na reward ko dou tabaki, ko dou tukuni tiko mai ena Crime Stoppers ena veiyakavi Siga Tabu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, ena qai sauma tiko na nomuni vakatataro na turaga ni ovisa, na dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tale tiko ena iwase ni gauna vakarautaki qo ni iotioti ni Vakekeli ena loma ni yabaki. Noda vulagi tiko turaga ni ovisa Rusiate Tudravu, ena daumaka mo ni na sauma mada na vakatataro ya. Ia, tiko na ilavo dau soli. Ia, tu na kena ituvatuva ni veika eso e dau lako curumi. Matai na kena tukuni mai na itukutuku. Ena kena vakayacori e dua na cala ena itukutuku e soli mai. E laki vakavuna na kena laki vesu sara beka eso na kisi bibi. E qo e vagolei vakalevu ga vei ira na kisi bibi. Dau vakayacori. Au kila ni au via vakadinadinataka ni mai tiko vakalailai na luluqa ni veiqaravi ni Crime Stoppers ena vuku ni veiveisau ga ni veiliutaki e duatani nodra rai, e. Ena gauna oqo keitou sa vaqaqacotaka tale. Sa tiko dua na marama ni ovisa sa qai lesi ga mai na voli qo me mai vakadeitaka, me mai coordinator. Na gauna oqo e tiko voli o koya na veilako sobu na muria ni vanua me ra laki tovolei me vakavinakataki tale mada na vanua era dau tiko kina, era dau veiqaravi tiko kina o ratou na neitou Crime Stoppers. Keitou waraka tale tiko ga me ratou dabe na board, ko ratou dau raica, ratou dau vakauta mai na kena ilavo, na veika kece oqo me qai tekivu tale kina na neitou veiqaravi. Ena kena kauwaitaki tiko ga na itukutuku e dau gole mai. Kevaka e so beka era soli tukutuku mai e sega ni vagolei tiko yani na veika e dodonu me vagolei kina, au kere veivosoti tiko, ni vosota vakalailai. Au via vakadeitaka oqo ni sa tekivu tale me keitou tovolei dikeva lesu, sa vakavinakataki na gacagaca ni veiqaravi oqo. Kau na qai, kevaka o rawa ni na qai veitaratara tale mada mai vei au na noqu naba ni talevoni, meu rawa ni qai vakamuria tale mada kina na itukutuku koya keu vakadeitaka. Meu rawa ni vakadeitaka ni se tiko na veiqaravi ya. Ia keitou mai luluqa ga vakalailai, keitou sa tekivu vaqaqacotaka tale oqo. Vinaka vakalevu sara, ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka tale. Na nodra vauci vakalawa na isolisoli ena gauna oqo, e. Vakauasivi na nodra dau tu i gaunisala me ra qito e lomadonu ni gaunisala. Au e dua na marama tina, au dau kauwaitaka vakalevu vakabibi, au via wasea ga vei kemudrau na marama, na turaga drau veiqaravi tiko na siga levu nikua. E dua na ka e dau mosita na noqu bula niu kila na bula ni noda lotu, noda lai vosa ni yalayala e valenilotu, nodra dau papitaisotaki na gone. Kena karua, noda raica tu nodra bula, tabusaka yani o keda na kawa iTaukei. O yau e dua na marama tina, au dau mosita na noqu bula na veika e tarai ira tu na noda gone. Niu dau vosa yani, era sega ni veikauwaitaka na ka au dau tukuna vei ira. Au dau tukuna, raica na gaunisala oqo e yaco kina na leqa, ena beitaki kina na turaga tama, na marama tina. Kena karua, ni ra na belitaki kina o ira na draiva ni yaco na vakacalaka. Au kerea vei kemuni ni yalovinaka, ni lesu ki na nomuni dui matavuvale, ni lai tiko vakamalua kina. Baleta niu raica tiko na nodra bula ga na noda gone, tabusaka yani na kawa iTaukei. O ira na vulagi, eda sega ni raica vakaca me ra dau qitotaka na ka oqo e gaunisala. Meda dau raica ni dau suka na vuli, meda raici ira vakalevu na gauna ni suka ni vuli, era osota tu na loma i Suva, vakauasivi na ikelekele ni basi. Au dua na marama tina, kau sa tuvatuvaka tiko ena gauna oqo me na yabaki vou, meu na laki vakayacora, meu na tutaka ka valataka na dodonu ni noqu itutu vakavanua. Sa i koya meu gusu ni vanua ki na turaga, turaga ki na vanua. Sa yaco tiko ka mana ka sau na bula kalougata sa muri au voli ena veika au dau tusanaka, kau dau kaburaka se wasea vei ira na wekaqu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai ena noda gauna oqo ni Vakekeli ena vuku ni vakanananu ya, turaga ni ovisa. Io, au kila e dina taucoko tiko na ka era vakaraitaka tiko mai na marama ya. Au vakavinavinaka tu na kauwai. Baleta o keda ga, da dau qitoqito vakalevu i gaunisala. O ira tale na vo ni veimatamata, era sega ni dau cakava tu na cakacaka qo. Au donuya e dua na qiri e vakayacori mai vei au na macawa sa oti. Qo e sogo sara tu ga na gaunisala. Dua na tolo ni gaunisala e Suva. Dodo tu mai na net mai sa na mawi, yaco ni sa na matau. Io, so na mataqali vukivuki vaya. Io, au vakavinavinaka ni ca tu, io. Mataka nikua o keirau a veitalanoa tiko vata kei na dua vola itukutuku, au tukuna o keda na turaga, keda na iTaukei, e sega ni dua na ka me da ulubale kina, baleta na sa davo oti tu na ituvatuva ni noda tiko e vakoro. O ira na turaga ni vanua, tiko na bati, tiko na, e sa davo oti tiko. Koya ga na kena vaqaqacotaki, koya ga me da kila na noda itavi. Ni da mai tiko na vanua ni cakacaka, sa yaco kina na draki ni veiveisau, e levu na ka era sa mai raica na gone. Ia me da sa na sega ni yaga me da na veibitaki tiko qo. Keda ga me sa da na vosa tiko ga vei ira na luveda, da veikauwaitaki. Kila ni na gauna qo sa vosa yani vei dua, sa na tarogi iko tale mai, se o cei o iko via mai vosa qo. Sa tu qo na ka e me baleta na veika na kuitataki sa sega tu ni vakadonui. Ko na ka kece ya me da ciqoma tiko. Me da ciqoma, da qai tuvatuvaka ka ena ka ena rawa ni da na, me da na walia kina. Baleta koya na veiveisau ga ni ka sa yaco mai. O vinakata se sega, eda sa lakova tiko o Viti dua na gauna ni veisau. Sa da curuma tu yani qo na kena tadolavi keda tu na draki ni veisau. Ko sa yaco tu mai na vuravura levu, da dau tatadrataka tu ga e liu. Sa yaco mai qo i Viti. Sa na sega ni rawa ni da na tukuna ni da sega, kua ni yaco mai na ka qori, kua ni yaco mai. Sega, ko sa na yaco ga mai. Keda ga me sa da vakarautaki keda yani kina. Vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa, ni sa bula vinaka. Na gauna ni Vakekeli, 3220900 kei na 7732900, ni vakarau cava tiko na noda gauna ni Vakekeli. Vakavinavinaka tiko ena vakatataro vei kemuni na wekada na duavata tu mai na noda gauna oqo. Ni bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Au vakavinavinaka tu ga ni vei tou vulagi dokai da raica kina oqo. Sa ratou veivakasalataki tiko na ovisa na vuku ni nodra bula na noda isolisoli. Na vuku ni takoso e gaunisala. Me vaka da raica mada oqo na noda lako yani vaqo i tauni, e tu eso na ivakatakilakila me vaka na noda takoso e gaunisala. Ia, e sega ni dodonu tale me ratou mai veivakavulici tiko na ovisa, me ratou oti me yaco na leqa ratou veivakavulici. Na veivakavulici sa dodonu me se lako ga mai vale me ra veivakavulici na itubutubu. Da raica mada oqo, da lako yani vaqo i tauni, sa tu na ivakatakilakila, da veiraiyaki me galala vinaka sara na gaunisala, nodra veilakoyaki na motoka. Sa da qai rawa ni da qai takoso e gaunisala. So e tu na vanua ni takoso, e tu na laini vulavula, na boro vulavula e gaunisala. Da raica me galala vinaka na gaunisala, da qai takoso. Ia, so vei keda sega ni dau muri vakavinaka na lawa, e dau tu na gaunisala me osooso na gaunisala, sa da vinakata ga me da takoso. Ia, ni sa dau yaco na leqa, ra dau lai beitaki kina o ira na draiva, sega, sega ni nodra leqa na draiva, o ira na draiva lialia se cava. E vakavuna tu ga na leqa o keda ga na kawatamata, noda beca na ivakaro kei na noda beca na ivakasala ratou biuta tu, ratou biuta koto tu ratou na ovisa. Ratou na ovisa ratou sa veivakasalataki tu mai na vica vata soti na yabaki. Na veivakavulici e dodonu me caka ga mai vale. Me da vakamuria tu mada ga na ivakavuvuli eratou biuta, na ivakasala eratou biuta koto na ovisa. Koya ka vakamacalataka o nodratou vulagi dokai o Tudravu na nikua. Na ivakavuvuli ya kevaka eda na muria na ivakasala vinaka eratou biuta, sa na qai vinaka kina na noda muria na lawa ni gaunisala kei na noda muria vinaka na ivakavuvuli eratou biuta koto. Vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakanananu, turaga ni ovisa. Io, vakavinavinaka vakalevu. Au cavuta na vakavinavinaka vua na cauravou oqo, e. Au lako mada ga oqo na loma ni tauni oqo e Suva. Io. Au so na gauna au dau vaisulu vakaitaukei tu, dabe dau mai sarasara tu, e. Au raica tu na tou, da vakatotolo tiko i vei. E? Dina ni ka ia da takosova tiko na gaunisala ko e sega ni noda tiko, e tiko tale e dua e sauma. E sauma tu vakailavo me vakayagataka ira na lori. Da dau kurabui sara ga, e so e kauta sara tu ga na luvedra, takoso tu na gauna e lako tu mai kina na cina ko e dodonu me sa nodra tu na. E so na ka vaya eda leqa vakalevu tiko kina o keda e Viti. Io, kevaka meda gole i valagi, o raica na kena duidui. Io, baleta beka ni levu na lori, totolo na ka vaya. Ia eda na yacova yani na vanua ya. Qo e so na vanua qo wawa tale tu na lori. Baleta ni sa da lako vata ga me sa da takoso. Ia so na ka vaya e sa na yaga meda sa veitalanoataka. Sa sega ni rawa mada ga ni tu vakadua. Keda qo, au raica mada ga na tamata cakacaka, meda i Suva mada qo ni tamata cakacaka. Da kaya ni sa da vuli, eda vakasama. Ia ko so mada ga vaya sa da sega ni rawa sara ga ni waraka tu ga mo duri tu mada ga vakadua, waraka me waqa mai na cina, qai donuya na nomu takoso, qai takoso. Vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa, ena dua tale mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. mai cava na gauna ni Vakekeli ena yakavi edaidai. Kei na vakavinavinaka levu ena vuku ni nomuni vakaitavi tiko mai na wekada, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Qarani ga qo i Gau. Daumaka, dou bula vinaka mai Qarani. Au via nanumi. Na gauna vakarautaki ni Vakekeli ena 3220900 kei na 7732900. Ni sa bula vinaka. Hello. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka turaga ni ovisa. Au matani nikua, au tu bica na veikinikini. Au muria na Naima Qauia Street, au siro sobu na Naima Wi Street, au qai lai curu na Kula Street, lai siro sobu na Solomon Street, au qai lai takoso na Labiko Street, au qai lako na Sevu, au mai yaco na Lamitauni. Io, dua na ka au vakatakara vakadodonu ni ke sega na footpath. So na gauna na yavaqu butuka tu na karasi, butuka tu na tutu ni sala na pitch, butuka tu na karasi. E levu na vanua, sega sara ga na vanua mo rawa ni muria rawa, baleta sa tu ga vakadua, sa tasivi na motoka, vakila ni a vala noqu isulu vakataka na kaukauwa ni motoka e tasivi sara ga sa. Au sa qai vakasamataka na noqu vinaka sara ni nodrau caka mai qo meu vakaraitaka mada yani vakadua. Keimami na mataboko, kevaka me caka mada dua na gaunisala se dua na vakatakilakila me ra kila na moto draiva na kauvulavula keimami kauta tiko, e vakaraitaka tiko na keimami leqa. Sega ni matailolo, matailolo, tamata ra matailolo kece. Me raica ga ira na kauvulavula keimami taura tiko, ra kila ira leqa lako tiko mai qo, vakamalua mai. Baleta au sega ni kila de dua na vanua butuka na pothole au ceba. Rau ceba tale gaunisala, se au ceba tale dua na vanua. Ka me ra dau kila ira. Matai nikua au sa vakaraitaka sara vakadua. Kila mai qo sa sega sara na footpath. Au kerekere tiko sa vaka me ra ni vakadua ni dua na ka me ra vakaraitaka na tutu ni gaunisala me tiko kina dua na ka na sign. Me tiko kina dua na kauvulavula me ra vulica me ra kila. Ni dua vakauvulavula tiko mai qo e mataboko. E leqa. Baleta au kerekere sara ga turaga ovisa vei kemudrau tale na wekaqu. Qo ga na delana ni Veikinikiniki na vale. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa vua na wekada mai na Veikinikiniki. Ni bula vinaka. Ia, dou bula. Ni bula vinaka, gauna ni Vakekeli. Bula vinaka, au vakabula tiko vei turaga na ovisa. Baleta au kerekere tale ga turaga na ovisa, keirau ni laveta cake e dua na noqu vakatutu, mo ni rogoca kei na noda tu, kei na ivakatawa, turaga na iliuliu vakatawa ena gauna oqo. Au kerekere baleta na usutu qo ni nodra vakatogatoga na gone sa vica qo na yabaki, au kila na kena statistics sa kaba sara ga. E dua ga na sala au nanuma ni rawa ni vakatututaki me kau cake mada me Minister of Defence, me rawa ni ke tekivu na palimedi na yabaki mai qo me sa laveti cake. Me sa rawa ni vakaukauwataki mada na kena lawa. Me rawa ni tatarovi kina na mataqali leqa sa yaco toka qo. Ia e dua tiko mada ga na kena defence e rawa ni caka, me rawa ni vakaqaqacotaki ga, me vakalevutaki na itotogi me soli tiko baleta na leqa oqo ni veivakatogatogani vei ira na gone. Vakavinavinaka vakalevu na qaravi tavi sa vakayacori tiko ena veigauna kece mai sa oti me mai yacova oqo. Baleta au kila na leqa ga ni o ke, levu na lewe ni vanua se ra vakaweleweletaka tu na nodra itavi me ra vakavulici tiko na gone. A vosa tiko dua na turaga ya na ka dina taucoko. Na road signs, na ka kecekece qo, qo e noda itavi ga mai vale. Me vaka sa vakaraitaka tale tiko ga o turaga na ovisa vei keda na veiwekani e Viti, o keda meda vakavulici ira na gone. Da vosa tiko vei ira, baleta na gauna oqo sa tu na dodonu ni ko vosa vua dua na gone e sega ni luvemu, sa rawa ni tarogi iko tale o koya. Ko gona kina na veitubutubu se dau ni veisusu yadudua me ra dau vosa vei ira na luvedra, ra vakatavulici ira ena veika ko dodonu me ra kila tiko, me rawa ni tarovi kina na kena yaco tiko eso na vakacalaka, me vaka e dau yaco e gaunisala se na luvu e wai. Baleta turaga na ovisa, na ka bibi ga qo na mate qo, ko na mate ni veivakatogatogani dau qarava tiko mai, au kila sa vica na yabaki qo. Au kila sa dodonu me sa kau cake, me sa curuma ki palimedi, me sa caka kina e dua na ka me vakaukauwataki mada na itotogi qo. Qo se qai matai mada ga ni kena tatarovi e rawa ni laurai me tarovi kina. Ke qai na qai laurai tale na kena veika e muri, e tiko tale eso tale na vuna, ia na qai, au raica ni mama, ena qai sagai me na qai vakatututaki ena dua na gauna ena yabaki mai qo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara turaga na ovisa, sa mai toboki kedaru tale ga na gauna ena Vakekeli, kau kila ni na tiko na itukutuku ni na via biuta ena loma ni yabaki oqo. Ni bera ni dau na qai sureti da mai duavata tale tiko ena gauna ni Vakekeli ena yabaki ka tu mai, me baleta ga na itavi veiqaravi kina tabacakacaka ni ovisa, noda vakarau curuma yani na gauna ni marau ka vaka kina na yabaki vou. Vinaka, au via na gagadre levu ni tabacakacaka ni ovisa oya me da marautaka na lewe ni vanua na siga ni sucu vata kei na tawase ni yabaki. Na ituvatuva vata ya keitou sa qarava tiko qo, ni na raica tiko na levu na vanua keitou na yadrayadravi tiko yani kina. Sa tiko tale ga me vaka keitou sa tekivu rawa tiko mai na vula sa oti, o ratou na neitou ovisa ratou wavoki tiko na veiwasewase. Ena kena tovolei ga me vakadeitaki na bula ni lewe ni vanua me rawa ni da marautaka na siga-ni-sucu. Au na dua na ka levu au gadreva tu me moce tu vaqo e dua ena nona vale, doladolava tu na nona katuba, davo tu ena vakacegu ena loma ni bogi. Sega ni kauwaitaka toka ni dua tale na mai butakoca na nona iyaya se na ka vaya. So na vanua vaya da dau tatadra tu kina me da okata ni, ia ke ya na tiko kina na bula ni noda kauwai ga o keda vakataki keda. Ena levu tiko na veivanua eso eda na gole tiko kina, keitou na yadrava tiko na veivale ni danisi o ira na luveda me ra qarauni vavinaka. Veivanua eso ni vakatakakana, tou na gole tale tiko ga yani kina. Au sa kerea tale tiko ga na noda veitokoni, nodra kena soli tu mai na itukutuku, na noda veitauriliga na tikina oqo. Kau sa vakavinavinaka tiko na vo ni na veiyasana eso ratou gole tiko yani na timi. Kena vaka oqo bokotaki na wainimate gaga ni veivakamatenitaki, au vakavinavinaka. Kau sa kerea tale tiko na noda veitokoni vei iratou na turaga ni vanua. Me vaka au sa vakaraitaka tiko, ratou sa tiko yani qori na timi na yanuyanu vakaturaga o Kadavu. Na kerei tu kina na nomuni veitokoni na turaga ni vanua, ratou na turaga ni koro, o keda na lewe ni vanua ena kena vakarawarawataki na cakacaka vei iratou na liga ni ovisa. Sa vakanuinui tiko na tabacakacaka ni ovisa na wase ni noda gauna oqo ni da na marautaka na siga-ni-sucu na tawase me beka. Da cakacaka vata. Me vaka au sa dau tukuna tiko, sega ni rawa ni cakacaka taudua na tabacakacaka ni ovisa. Sa na yaga me da na veitokoni. Kau tinia na noqu vakavinavinaka. Vakavinavinakataki tiko na noda veitokoni na lewe ni tabacakacaka ni ovisa. E tu e levu na malumalumu. Sega ni rawa ni na galala na tabacakacaka ni ovisa ni tu kina na malumalumu. So beka e vakamavoataki ena neimami veiqaravi, sega beka ni dodonu. So na ka e vakayacori kina, tara tu na nomuni bula. Ia au sa kerea tiko na veivosoti ni vakarau me da vakacavara tiko yani na yabaki oqo. E tu e malumalumu, e tu e levu na ka keitou nanuma na veiliutaki me keitou vakavinakataka. E tu tale ga na ka e tu keitou gadreva tu kina matanitu me vakaiyaragitaki keitou kina. Ka sa da vakanuinui tiko ni na veivuke tiko mai kina na matanitu me vaka sa vakayacora tiko. Kevaka e so na ka e tara na nomuni bula, ni vakamavoataki kina mai na veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa, kere veivosoti raraba tiko vei keda. Sa kerea tale tiko na noda veitokoni ena kena vakacavari vavinaka yani na yabaki oqo, da kidavaka na yabaki 2016. Vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa Rusiate Tudravu, noda vulagi tiko ena gauna ni Vakekeli, ka sa icavacava tale tiko ga ni Vakekeli ena loma ni yabaki oqo 2015. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni dau veitokoni, na nomuni vakatataro mai, kau nuitaka ni sa laki yaga na veiulutaga eso eda dau veitalanoa kina ena veimacawa ena gauna ni Vakekeli. Me yacova da qai duavata tiko yani na gauna ni Vakekeli ena yabaki vou 2016, me nomuni na marau ni Siga ni Sucu ka vakakina na tawase ni yabaki vou.